Gulong-gulong ka. Alam mo yan? Di ba naliligo yan dyan? Kapibara yan. Ayun, meron pa din ito. Ayun o, kapibara. Harap kayo dito mo. Parang ano, parang ostrich. Ayaw, ganun lang. Pwedeng adulan. Smile Leo. Laki no? Leo dito smile. Bird din yan, Archie, bird. Leo, smile. Tingin dito mo, Ronnie. Tina. Lion, tsaka tiger. Oh. Unggoy. Ayun, lizard. Ano lang, Oh, yun! Iwan mo ya! Tawag dami baboy! Ay, dami baboy! Ayun, dami. Hindi baboy! Sino yung naman? Apat, taba. Hindi dyan. Ayan. Madumi ba dito? Ayun, look ah. Yun Leo. Unggoy, oh. Yun oh. Ano, monkey, oh. Be careful, kuya, ha? Ayan nga, undoy, oh. Ayun. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh, tumatawid doon lalaki. Ayan, oh. Ayan, oh. Undoy. Hindi makita mo. Lay, Aki. Dito! Apato! Saan yung unggoy? Kami, ah. Wala dyan. Monkey pa rin, mga monkey yan. Kasi mamangkin. Malapit natin. Diyan na yan. May ito. Bawal dyan. Yun, oh. Ilalim. Upo ka dyan. Saan ilalim ka? Ilalim ka. Wala na, natago na siya. Wala, wala. Pagod. Iinom siya tubig. Iinom siya, nakausap. Iinom siya tubig, kawawa. Bakulat siya. Hindi yan. Oh, saka. Gago, ayun, oh. Lumipad yung paano, oh. Ang galing, oh. Okada.